Kei hi Laizo khua, Zalai khuami Suimawi nu ka si i, ka kum hi 73 ka si thlang. American ram ka thlennak hi atu kum 4 zikte a si thlang. Kha kha si, Pathian zaangfahnak in ka dam ka cak zet lai i, fale pawl le mino tete pawl hnenah malte thucah tawi run lo ruah ta ka duhmi a um. Bawipa na tel lo cun ziangtin so ka nun thei ding? Minung hi no lai caan kan rak nei cio i, kei tla hi no lai caan ka rak nei ve i, ka no lai caan ahcun a ve, atu vekin ka um ding ti tla hi ka rak ruat ban lo. Ka no lai cu ka rak cak tuk, a suk le a so khalah ke pet ka zuang thei. Cu lai caan ah hin hi vekin tarin tha le zaang tla ṭum cuah carin cahnak pawl tla hi a cem ding ti tla ka rak ruat ban lo. Sihmanhsehlaw atu ah hin cun ka no lai le ka thazaang pawl hi a cem cuahco tikah ka duh vekin tuah theimi khal ka nei nawn lo i, a ziang khal sisehla no lai caan hi vun ngai rero khal seh ngai man khal hi um nawn lo i. Curuangah no lai caan timi hi a thupi in a sunglawi tuk i, no lai caan hi vun ngaimi vei tampi ka nei ṭheu, vun ruahsalmi vei tampi ka nei ṭheu, sikhalsehla kan no lai caan hi laksal awk a ṭha nawn lo. Curuangah hin atu ah mino tete lai nannih in nan caan ṭha bik cu nan no lai caan a si. Duh tawkin taksa hrang khalah a rit a zaang, ziangkim ṭuan thei lai nan si i, khai thei lai, cawi thei lai nan si. Pathian thu khalah sisehla, duh tawkin atu ah nan mit ṭhat lai ah Baibal ca khal siar thei nan si. Duh tawkin ṭim le zan khalah khawm thei nan si. Pathian thu khal ngai ding um tikah Pathian thu khal khuadang khuadang khalah ngai thei ding um nan si. Cun nan hna tla ṭhat lai ruangah online khal in Pathian thu ṭha ṭha tla nan ngai thei lai. Curuangah nan caan neihmi hi Efesa a tumpi 5 sung i kan hmuh vekin nan caan neihmi hi ṭha tein hmang uh timi a thupi tuk lawmmam i, himi hi a thupi nan thiam a si le nan mai hrangah nan nun sung le nan dam sung khalah ningzah mualphonak um loin hlawknak a si hleiah thih hnu san mureng tiang khalah hi thu hi a sual i sual thei lo. Lungawinak ringring, minung lungawinak lawng si lo i Pathian khal i lungawinak, Pathian i lawmconak khal a si ti hi tu ziang caan ah tawite hi ka lo cah. Fale pawl, caan ṭha timi hi atu i nan neihmi hi caan ṭha a si i, atu i nan caan hi nan hmansual, nan hmansual pang, atu i nan caan nan hmansual pang a si le nan hrangah hin a poi tuk ding, nan sir tuk ding. Asinain sir awk timi hi zianghman san a tlai nawn lo, a poi tuk, a poi tuk. Rua cu kum tinte in a rua tuai ringring i, tui kum ah a cui tuai cu minung i an lak khal hman le neta kum ah a dang kha a um leh sal thotho. Minung caan timi hi nan no lai caan hi atu lawng a si i, nannih hrangah caan dang a um nawn lo. Curuangah minung hrangah hin caan dang a um nawn lo. Atu i kan sante, atu i kan no lai caante lawnglawng a si i, curuangah hin Job sung khalah, Job 14 sungah kan hmuhmi cu zan thingkuang hrang hmanh ah an hau tikah hin ruahpi a sur i a hram a cer tikah a cui sung hmui cun a hnah note cer sal a ti. Minung hrangah cun veikhat a thih hnu hi leilung parah hin a ra sal nawn lo ding a ti. Curuangah hin caan timi hi thupi zetin mino pawl hrangah atu i nan caan hi a sunglawi tuk lawmmam i, atu i nan caan nan hmansual a si le, ziangtluk nan sir awk khal le sir awk man hi um nawn lo ding ruangah, atu i nan hmuhmi caante, atu i nan neihmi caan hi ṭha ngai tein a hman nan thiam hi a ṭul i, cun Efesa tumpi 5 lam i kan hmuh thotho bangtukin caan timi hi a hmangsualtu hrangah cun mah le mah siatsuah awk kha a si i, ṭhate hmangtu hrangah cun mah le mah humhim awk kha a si ti kha nan hngilh lo dingah hin ka duh. Curuangah hin a pakhatnak ah Pathian re ringring uhla, siatnak lampi cu a kau i mi hmuahhmuah in an thlun i a netnak ah cun thihnak ah mi hruai ti a fiangmi sangka, fiangmi lampi ah cun ol lo hmansehla, nuam lo hmansehla, nunnak lampi an mi hruai a timi nan hngilh lo dingah cu kha cu ka duh ṭhiamṭhiam. Curuangah fale pawl, atu i nan caan hmanmi hi a nuam tuk nan ti ding nain, nehnak ah, neh hnu ah cun, neta lam ah cun nanmah thin lo natertu, lo sir awktertu, nanmah lo buaitertu, nanmah lo ningzaktertu, nanmah lo mualphotertu, nan sir awk khal i zianghman nan suah nawn lo dingmi kha a si ti kha lo cah ka duh ve. Curuangah atu i nan hmuhmi caante hi a sunglawi tuk, atu i nan neihmi caante hi a man a khung tuk timi hi caan hman dan hi a sunglawi tuk i, curuangah a liam cia zomi kha lak awk a ṭha nawn lo. Curuangah tun rori, tun rori nan neihmi caan hi sunglawi takin hmang hram uh ti hi cumi ka lo cah ka duh ve. Tuisun te ni ah hi mi thutawi te, fanau pawl hnen ka lo cah duhmi hi, mino pawl hnen ka lo cahmi hi Pathian thu cu thlaici nung a si ruangah a ngaitu le a theitu nan zate hrangah Bawipa in thluasuahnak lo pek hram seh.